Jinso memelo lang-iktha, komat hem osun ne jo, an kangsam apor si KYF seme patumi pensi kechenglang. Seme komat hem osun ne labang jail jang alo jo, lasi prapjin pen komatne chini do pute alangliphan damra pajok dam-ikdet non, athe non kangsam apor pinak jinso meme. Lasi anuttin korte ingjir aphan seme chiningrilo, KYF dunji pute dun pame kanangji. Kali kalanglang klemtap klemphru pute lason jail dun nangkokpo. Seme non labangso oso jail kejang chok abangke neli arejon chinine. Lasi kopi pen koson pen tong jail jang chok ne thang alam na vela. Lapu aphoto theklok chot. Photo chepaviral aphan ne pine thang chinilang. Seme non retire lip bomlang pu serjelo. Seme anuttin korte abang seme jongsi lason jail thapji pute di aphrangsi arju nanglang, kopi athe pensi jail kejang ma lapen kopi pusi jail thap ma lahai arju thai si upload nangji. Lapu ma photo upload chok ke rat atum nanghuhakpo. Lasi kadokave seme labangso photo abang nangtum masi fake pulote share sedet non, si real pute ano se pachethang. Lasi lason abangke klem nangne, photo chepaviral aphan chot pute klem nangne. Nangsi ahok pute ahok le. Seme neli chiningrilo thotlo, komat hem osun ne do jo, nangchingthum det kardom.